Nō nanahi nei i whakamaharatia ai te huringa tau 125 i te parekuratanga o ngā uri o Te Whānau-a-Apanui i te awa o Mōtū. 16 ngā tamariki, kotahi te tāne, kotahi hoki te wahine, i toromi i te tuarima o ngā rā o Ākuhata i te tau 1900, i te tahuritanga o tō rātou waka nō rātou e whakawhiti ana i te awa i Maraenui ki Ōmaio, arā, ki te kura. He tangi apakura ki te hunga i parekuratia. Koia nei te rā whakamaumahara i te 18 tāngata i Tromi. I te awa o Mōtū i ngā tau 125 ki muri. E rangona ana i te nui o te aroha me te mamae i rangona a i o tātou pākiki, a i nā whānau i taheke mai i aua uri, a anō hoki nā rangatahi maha, kia mahara ake ki a rātou, ā, i toromi, i parekura nuitia i roto i te awa o Mōtū. I te tau 1916 ngā tamariki, tokorua hoki ngā pakeke nō Maraenui i toromi, i a rātou e whakawhiti ana i te awa o Mōtū ki te kura o Omaeo. Karekau he kura motuhake mai i a Maraenui ki Hāwai, nā reira ko tō tātou he tono atu i ō tātou uri ki tērā taha o te awa ki Ōmaia rā anō. Ā, i reira ai ka whakawhiti atu rātou i runga i te poti. Taua wā i waipuketia tō tātou awa, ana ka huripoki te waka, ka toromi atu, ka tau mai nei ki runga o Maraenui, ā, te whānuitanga o nā tamariki i whakawhiti atu i te awa o Mōtū i parekura nuitia, ā, i reira ka taupokitia ai ko te īnoa Te 900 ki runga i tō tātou whare whakamaumahara. Tā mātou haramaitanga i runga i te pahi, ka tae ki Tokata, ka titiro ki te ngutu awa, heke ngā roimata. I tēnei ata tonu, 125 tau ki muri, kāre tō rātou pahi i tae ki te kura. Tīpoki te waka, their babies didn't get there. This was before the bridges, before the safety ropes, the, but they were simply trying to get to school. The loss shook our people to its core. To honour those 18 lives, a child was born. After the tragedy of the name of 18, that child grew to become a man, a soldier, and he was my uncle. His full name was Herewini 18 Gage. Tokoono noa iho ngā tūpāpaku i kitea ake, e maha ngā marama te roa o ngā tangihana. E rima tau i muri mai, ka whakaūngia e te kāwanatanga he pūtea hei hanga piriti. Tua atu i te rima tau rātou whai muri i te parekura nui kia homai he piriti, ā, kia tūtaki ngātahi ai taua ki Te Whānau-a-Nuku, kia hikina ki tēnei tapu. Ko te mea i tino takahia atu te mana i roto i a tātou, ko tō rātou kari whakakanohi ai. Kari whakakanohi ai i ō rātou hē, ko tō rātou he takoa mai nei nei koa atu. Ina he kohatu noa. He aha tērā o te utu o te tangata? Kua wā mō ō tātou rangatahi kia kawe ai i ēnei kaupapa. Koina tētahi o nā kaupapa nui e pēnei ai te oranga nuitanga o ō tātou iwi, e pēnei ai te oranga nuitanga o tō tātou hāhi. Ā, ināianei ka kawe atu i ō tātou tamariki ki te anamata. Ā, he rangi ka tītia ki te pūmahara mō ake tonu. He roni Waikato, Pūkāea.